Daithor pen rong monghat ka chela da tawar silam cheng ponlo. CM Tuliram rong hang Sarupathar constituency along Peace Accord Development Rally along Kachitong dun. APHLC asong pen phirang ki amai kang nipon. Inglong kiri berta pen niri sami rup talintiran pi non arju itha bertang ton pen. Berthia tha kisung nai ke tawar ka hinu pentat thitan binong lason sikidam tang daithor pen rong monghat ka chela da tawar ka hinu piga jok rada tum hangjolo lasi lokale mesi Richard tok bi matha pon si rada kar I pen ki rada kisung chini pon si rada phan kisung pen pajok pon matha pon lo lason si Chiti ni paing korener kebarni 26 nong duar bagori daithor bhomti hithi pen rong monghat ka chela da tawar silam cheng ponlo thikadar contractor lake MP Agarwala phan Richard tok bi kapin khat pon atingsi sai chiklem ponlo lasi chiklujen trok an tang pon po puta than pon pen rada tum ta ninga rong rinti lo athe tawar le mesen lo te kedam ke bangla pen kisung ki un esita joy muchot pu puta rada tum ninga rong pik anlo puta ningje pon labang sa tawar ke black topping si silam pon pu puta contractor pen than pon election aprang prang si labang sa tawar patang pon pu puta pachini pon lokale mesi Richard tok bi ke claim kedam ke mesena jok si rada tum ninga rong non ke bang GMAC kili ka hochitami puthodalang lifansi nili tum chirap chito dunji puta rat pen ningje pon han boka pen inglong kiri aberta Sarupathar constituency along Peace and Development Rally kepada Pona Puthak Karbenglo Autonomous Council CM Tuliram rong hang lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin Kachetong dun adun thu Kachetong dun lakem Elder Singh rong hang Beda Singh Ingleng Rup Singh Teran long Kitimong Ritesh Singh hi Deputy Speaker EM MAC Jagat Singh Ingti Don Singh Teran lapen BJP Klembang Phuatum an Sarupathar pen inglong kiri aberta Sang trokatum APHLC phan karbo ka puthak APHLC pen phirang kya mai ke pha Sang trokatum ta ningje atlo non ke alang litum jok si kopini alang litum ta ning ke hang ateng ben claim nai polote alang litum ta democratically sedi alang litum ta claim nang po lapulejo alang litum hange mira ka kampo mene seta alang litum nang charli dun nang kokko lawang ke alang litum dai ni litum ateng lo ili litum ateng lo alang litum ke do nang po ke claim ke down nang po kamatha nang po kaning je nang po kaje pa khiri kaje ther la bang ke chok je der po si kadu beta kamatha lailo kardo all party leaders conference asong pen herang kya mai ke pha nang ko kalam theke lailo kiramtan ki itli arni India government, Assam government lapen receive kiot song trok hanggong lamdon jetaglo labang sko alamdon along jahak a close jasemet ke 2.3 open for all communities who ke dokok ajo APHLC lapen breakjam hampang asong atu ning kang samse jepek klang pen armu jejeng meteng tom rally gedo ajo jiti inquirer cap arni resim kang tan ke on aprang atum song trok
Ate ke roof. Abitum atum APHLC la pen ampan asong apan ke ther ke hap kapedo ajoksi herang ke amei pedo nang kokro. Nilitum APHLC asong pen ke jong ponji alam theke laelo. Atike Indian Constitution Article 19(1) along amachi tok dakle freedom of speech and expression. Tangte non-APHLC asong pen democratic ateng pen ase kachepe do dun ahut may pedo long nang ne la pen armu chejeng pado long nang ne mitheng tong pen rat aphat kapachin ni asai deng nang ne pu kakam khedun ke Indian Constitution Article 19(1) kan le la pen MOS clause 4.1 along ta tok dak le ateke la song throk atum soluk soda atowar ding dam de lo la pen ke risim anta sorkar aphan chehodai lapo pu chechak dut api anta APHLC la pen kaprek asong atum armu chejeng kape do pot song throk atum ka anang ka kham khedun ji puke alang litum MOS a preamble la pen clause 4.1 si kachar kanle alang litum ningje ji aling claim ji aling seta democratic la pen ke peaceful pen mudah-mudahan alam do people sita me alang tum han kachirap dolo alang tum la puan khe phansi ke claim lo pulutan de ko pia posi nilitum hala bangke thom MEC aphat case kipi ajut jelang kopi jelang to mako bangke aphan ki bithunang lama lasu pena posi pini karbiang lo arab aning samse pini BJP long ke to keong dung workers atum si hala BJP long contract long tangka long dun ngoi tum CM long MP long MA long MDC long jelang dun prung ani man jelang dun prung atum si lasu ekot ke krocho keong dung BJP workers la kroi kre lang cho takali la bangso a signatory salo bang kep ne bang ke troxy ne do dak signatories do la tum si krocho keong dung lang tum ke dar sa kroi kre lang tum chi nali tum chi inquiry thala sola chimun thu bi be ka tha lasi la bangso ekot ke APHLC le ke kroi kre chot kali Karbiangong akar bi inglong asu doang ke kroi kre lasu pena posi pini litung pini kapre ka social organization pedanglo la pen nitung political APHLC political party pedami la bangso puthak bangke nitung kachesong ang deng ke dengi bom bangke lelo la pen nang nitung laso kachesong bang intonot la pen la bangso na ke kham khedun intonot pu la ke nilitung intonte lage nilitung nang litum manang thero nang litum yong si tonte pote mu nang litum ke klem bom hut nilitum somana ko si sagon dete pusi nang litum hanang pulo la bangke tangte pini berta ke pansi kangton pon iglo domi thak me kurang thu